Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di HYC Channel. Jangan lupa klik tombol like, comment, and subscribe-nya ya teman-teman. Lihat teman-teman, sekarang kita ada di kebun. Widih ada di kebun dan kita akan coba untuk mencari mainan di kebun ini ya teman-teman. Biasanya di kebun ini banyak sekalian banyak sekali mainan. Siapa yang penasaran, jangan lupa untuk di subscribe dan di like dulu videonya. Dan lihat, kakak langsung menemukan ada wadah di sini. Wah, lumayan teman-teman ya, ada keranjang untuk mewadahi semua mainannya teman-teman, untuk wadah untuk mainan. Langsung saja kita cari, jangan lupa untuk di subscribe dulu teman-teman. Widih. Wow, lihat teman-teman. Di sini kakak langsung menemukan ada mainan. Wih, kira-kira ini mainan apa saja ya teman-teman? Oke, kita ambil satu persatu, jangan lupa di like dulu. Wow, lihat kakak menemukan motor yang berwarna merah. Ini adalah motor GP teman-teman ya. Wih, motor balap warna merah. Wah, mantul sekali. Kita simpan di sini. Kita ambil lagi. Wow, lihat yang ini adalah mainan si ekskavator. Wih, ada beko yang berwarna oranye teman-teman. Widih, dia sangat mantul sekali. Wadidaw, dia warna oranye teman-teman, si ekskavator. Kita ambil lagi. Wow, ada mainan mobil box yang super duper mantul. Kakak menemukan mobil box warna biru. Wadidaw, mantap sekali. Kita simpan. Ayo kita cari lagi mainannya teman-teman. Oke, kita cari lagi ya teman-teman. Wih, banyak sekali pepohonan atau daun yang kering teman-teman. Widih, dedaunan yang kering ya. Wow, di sini ada lagi di bawah pohon teman-teman. Ada mainan di bawah pohon ya. Wah, mantul. Ayo kita ambil lagi. Widih, lihat kalau yang ini adalah mainan sih. Wadidaw, kakak menemukan ada mainan yang sangat keren. Dia berwarna kuning teman-teman. Widih, mantul. Kita simpan. Kita lanjut ambil lagi. Wow, ada mobil konstruksi, mobil beko warna kuning juga. Wah, dia sangat mantul teman-teman. Keren. Kita ambil lagi. Wow, ada mobil beko yang sangat mantul teman-teman. Mobil beko warna kuning hitam. Wah, mantap sekali. Oke, let's go. Kita cari lagi mainannya. Widih, kita cari teman-teman mainannya ya. Siapa tahu masih banyak di sini. Oke. Mantul sekali. Banyak sekali pepohonan yang kering. Wow, dan lihat. Ternyata di sini kakak menemukan ada 3 mainan. Ayo kita ambil dulu mainan yang ini. Wow, lihat teman-teman, ternyata ini adalah mainan si Optimus Prime. Wih, ada Optimus Prime robot yang berwarna merah. Dia sangat mantul. Kita simpan di sini teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, lihat kalau yang ini adalah mainan si Bajaj Bazuri. Widih, kakak menemukan Bajaj Bazuri kendaraan zaman dulu teman-teman. Wadidaw, dia berwarna oranye hitam. Wah, mantul sekali. Kita coba simpan. Dan kita ambil lagi. Widih, lihat teman-teman kalau yang ini adalah mainan. Wow, ada mainan mobil box. Kakak menemukan mobil box yang sangat panjang teman-teman. Widih, keren sekali. Oke teman-teman, ayo kita cari lagi ya. Lumayan nih, udah banyak mainannya. Kita cari lagi. Oke, jangan lupa untuk di subscribe dan di like videonya ya teman-teman, biar lebih mantul dan biar lebih wadidaw. Oke. Wih, mana lagi nih teman-teman mainannya ya. Widih. Wih, lihat di sana ada gundukan mainan lagi. Ayo kita ambil teman-teman. Wih, di sini ada mainan apa saja ya kira-kira? Ayo kita ambil. Wow, teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si mobil truk teman-teman. Ada mobil truk damkar yang berwarna biru. Widih, mobil truk damkar keren teman-teman. Dia berwarna biru, sangat mantul, pengangkut batu bara. Kita simpan. Kita ambil lagi. Wow, lihat kalau yang ini adalah mainan mobil balap. Mobil balap yang berwarna putih. Kayaknya ini mobil balap mahal ya. Mobil balap Lambo teman-teman. Wah, mantul, mantap betul. Kita simpan. Kita ambil lagi. Wih, ini ada mainan yang sangat keren sekali. Dia besar. Dan ternyata ini adalah mainan si mobil off-road. Mobil gunung warna kuning, warna oranye teman-teman ya. Wadidaw, mantul, mantap betul. Wow, dan lihat wadah kakak udah penuh dengan mainan.
Oke, langsung saja kita bawa pulang mainan yang ini. Bagi teman-teman yang penasaran, jangan lupa untuk di subscribe dan di like dulu videonya. See you next video, bye bye.